Doain orang tua, badan seger. Apalagi punya duit banyak. Wah, luar biasa. Betawi, badan sehat, duit banyak, nyender. Pale lo gue bayarin. Oh, sombong Betawi. Luar biasa Betawi. Betawi sombongnya luar biasa. Apalagi Betawi suruh kerja berat Betawi. Kerja bakti Betawi paling nggak beres. Gua kasih tahu nih. Orang Betawi, saya orang Betawi. Nama saya Ainul Yakin Abdullah Syafi, anak Kiai Abdullah Syafi, Betawi tulen. Betawi paling nggak beres kerja bakti. RT ngumumin, mari warga, kita kerja bakti dalam rangka 17 Agustus. Siap RW. 6:30 rapi semua. Jawa bawa pacul. Di got Jawa. Sunda bawa pengki. Batak sapu lidi. Betawi datang makan bakwan. Gila, gila Betawi.